Sa bon yon ma? Hello? Un jan? Njaki njan. Shom. E men nga yon pe tou mwa wakad yon pe do o shayz nga yon Facebook ya bo. An gani msa mkumbul a yon? Oh, yan gya kumbul. Yon ma, it's been 3 years now pe sa bo. And in jay, pe si yon nge tres, pe tou kita gana nao, and yon ga azo fo mwen fe yon. Ou sabe o que você me na vem? É uma mulher. Ei, minha rosa, meu ma. How about se você está na police station? Isso é um show, Peda. O Peda já está aqui, meu boi, sabe? Minha tarde. Olha, puto, a chanha, Hello? Hello? Meu ma?